a eh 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 che dai fai le cose che ti dice Cristimole dai come prima come prima non tu su quella scatola vabbè dai non deve cadere si deve fare male Balla Vuoi dire le cose? Cri ti fai male Amore girano al contrario quella scatola Che si è scassata adesso Simone girano al contrario Aspetta amore Ma no tu al contrario La scatola Cri scendi e gira la scatola Scendi giù e gira la scatola No Cri boccati Simona legge di quella scatola Che riesca di stiambazzarsi Vai Non lì però è pericoloso Balla su Sul cubo Oh mio dio Oh mio dio Balli sul cubo Cri Cos'è quello? Cubo Cubo Dai balla sul cubo Su Che movimento è questo? Un movimento sexy Un movimento sexy Aiuto E' pericoloso lì Spostala Simona Spostala No basta sulla scatola Cri Ma che si rompe Scatola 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 Paura Che inciampa E cade Sì Ti fai fare pure ste cose Basta Ma il cappello te lo sei messo Te lo sei messo male Quel cappello Cri Mettitelo bene il cappello Amore Mi sta male il cappello Così Dammi Ecco Ma no Ma che schifo Cristiano Te l'ha messo male il cappello Dammi Ma ti manda a quel paese Guarda Dai Mettitelo meglio Cri Sai chi sembri? Sì Cristiano Sai chi sembri? Uronzu Chi sei? Chi sei? Uronzu Cri Sei Uronzu? Wow Chi sembri Cristiano? Balla Uronzu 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 Grazie a tutti.